berdad nos a wordo acerca aña pasa door di AVB na prome instante. Nos tur sa e ta conoci cu Aruba a logra e proyecto di shete turf grandi pa diferente districto y diferente organisacion. Anto ta asina cu na 2024 FIFA a anuncia tambe un proyecto unda cu nan lo kier instala 1000 mini turf rond di mundo. Y mi a haya un carta, mi ta kora recien segun e prome siman cu mi a tuma e responsabilidad aki, ariba e informacion y pa wak kico gobierno lo por nifica pa nos por purba haci esaki posibel. Mas cu claro, sin ningun duda, mesora nos a haci palabracion cu AVB cu nos ta on board. Laga nos cuminsa identifica kico nos mester, unda nos ta bay instala esakinan y a base di locual cu ta e participacionnan di e organisacionnan pa locual cu ta nos muchanan a duna prioridad na e prome dosnan cu ta SA United y tambe Unisars na Pos Chikito. Y FIFA a bay di acuerdo, e orinan como gobierno nos mester a garantisa pa regla lo necesario pa cu e tereno, pero tambe e inversion di e fundeshi pa e proyecto, pasobra locual cu ta e material cu ta bin ta wordo e orinan carga door di FIFA. Mas cu claro nos tin cu garantisa e importacion, tur loke cu tin di haber cu impuesto, tur esakinan ta conan cu gobierno mester wak con nan ta absorba esaki, pasobra e ta den ley ta stipula cu momento cu ta un inversion cu ta cu un organisacion internacional bo por haci esaki. Asina ta y e logro ta ey, no? Awe mainta nos a oficialisa e prome. Muchanan ta sumamente feliz. Ki bunita ta pa nos wak nos muchanan contento. Un di e prioridadnan cu FIFA ta pone ta pa e ta cerca tambe di scol y esey ta e caso. Nos tin nos scolnan aki tras mes. Ke men e idea ta cu no solamente e organisacion por usa e parti atardi pero tambe durante dia mainta Skolnan tambe por hasi uso di e fasilidatnan aki. Dus sumamente bunita pa nos wak. Algun detayes chikito ku nos tin ku finalisá e siman aki, pero kontento, kontento i awor aki nan ayera nos a kombersá ku FIFA, nos kier eigenlijk een pa mas i nos ta den negosiashon ku nan, ta mustra hopi positivo ke men awe nos ta bai hasi algun bishita na otro vèlt i djina nos ta wak kon nos por sigui padilanti, sigui invertí den e futuro generashon di Aruba. Nos a inaugurá e promé FIFA Arena Mini Turf ku ta na vèlt di United. Esaki ta un proyekto ku a bin despues di un deklarashon di presidente di FIFA na 2024 unda el a anunsiá ku e kier a repartí 1000 di e kanchanan aki rònt di mundu. Nos di AVB e momento ei a reakshoná di biaha, nos a manda karta, nos a apliká pa e proyekto aki. Despues ku a bin e kambio di gobièrnu nos mester a wòrdu pa nos sita ku minister. Momento nos a sinta ku minister i tambe Lotto pa Deporte nan nan a bai ful di akuerdo ku nan lo sostené esaki. E akuerdo ta ku Lotto lo a perkurá pa e subbase, dus e base pa e vèlt aki, lokual Lotto a hasi tambe, el a keda hopi bon. E momento ku esei a keda kla e ora FIFA a manda su tim pa asina bin instalá e turf aki. I mi ta kere e ta algu sigur sigur ku lo yuda e ekipo di United masha hopi mes, pero no solamente pa United, tambe ta pa e skolnan ku ta den e vesindario aki, ku ta tantu Sint Aloysius, Sint Anna i kisas tambe ekipo di e skol di Felipe B. Tromp. Tur por hasi uso di dje, e ta pa komunidat i tambe e grupo di scout. Dus mi ta kere sigur sigur un bunita proyekto i ku lo yuda e komunidat en general tambe. We're so excited to be here. This is this is the reason why we do what we do, you know, it's to provide access to children, to provide access to communities to football. We believe football changes lives. We believe that football provides opportunities on and off the pitch. And we're really, really happy that we were able to put all our efforts together with the government, with the AVB, and with FIFA in order to make this a possibility. I mean, when we get here and you see all the smiles on these children's faces, you understand why we do what we do. So it's a reminder that we need to continue to work together. And I'd like to also extend the congratulations for the government, to the Lotto, and for the AVB for making this a reality. Because without them, FIFA alone would not have been in a possibility to make this happen. Final di aña pasá, nos tabata boga pa e klup, nos a hasi e apertura, e promesa, i awe nos a wak e promesa di AVB i tambe konhuntamente ku gobièrnu, Lotto pa Deporte a bira un realidat. Nos ta hopi kontentu di ta e promé na Aruba, un di e promé dosnan. E muchanan ta super excited, dus tur dia nan ta wak kabes pa wou ki dia e ta keda kla. Dus awe dia yega ku el a wòrdu inaugurá, ku e ta kla, dus mi ta keda hopi satisfakshon den ful e klup.